Haleluya. Amen. Yesu ashimwe cyane. Amen. Nanjye ndashimira Imana kuba nongeye guhagarara ngaha. Naraje ku wa gatanu nje kubonana na pasiteri, hama mva muhira ngwaye, ariko novuga yuko bitari birenze. Ubundi turaja ku murongo turatonda, ariko jewe ko naja ku murongo ndinde kubona na pasiteri, sinzi yuko amakamera y'isi y'umwijima ariko arakora. Rero harageze igihe ndumva yuko umubiri wanje utanguye guhinduka, ntangura kumva amatwi ariko araziba. Ariko ubundi nayo naje mfise ikibazo cy'indwara y'umugongo kandi maranye igihe kirekire, kuko kuwa kabiri nayo naje arambwira ati uzoze kuwa gatanu nongere ndagusengera. Rero jewe icyagiye guhinduka mu mubiri wanje ni uko nagiye kumva uko naje mvuye muhira biriko biratera vyanga. Ubundi abarozi bariko barongeza dose y'ububabare jewe navanye muhira. Harageze igihe kwicara ku ntebe numva biranse, uburyo intebe ndayihindura ahubwo nk'uko menga noryama, nahaguruka biranka, basi nicara biranka. Numva umugongo, iri gufa ry'umugongo menga ni nka ryo batora inyundo ugahondagura igufa rigacika ubufu. Je niko navyumva ngaha mu mugongo. Burya harageze igihe nshikiriwe mpagurutse, n'ukuri numva menga nokubita induru kubw'ububabare nari numva mfise. Rero n'ukuri je ndashimira Imana kubera ko abazimu bari bahagurutse banteye birenze, baransengeye bivanye n'uko nari merewe. N'ukuri navuye ngaha numva vyagabanutse. Sinovuga ngo vyaraheze burundu kubera ko n'ubu ndumva ndafise ikibazo ngaha mu mugongo, ariko Ako dose uzi uburibwe wari ufise? Ego. Uzi ko narakuvugishije uranka kunyishura? Ntivyakunda ko Vyaranse ko anavuga kubera ububabare afise bwari bwinshi cyane rwose. Ubundi iyo bashira ku munzani, je ububabare nari mfise bwapima nk'ibiro nk'100. Narababara biteye ubwoba, nari mbe none nkubita induru bigende gute? Rero jewe ni ukuvuga ngo kubera ko ikibazo ndakimara igihe kirekire, ariko hoho novuga yuko dose bariko barayongereza, kubera ko iyo dutonze nka tubona n'umukozi w'Imana, abarozi barabibona. Rero barakubise abazimu, barakubita abadayimoni, ni ukuri natashe numva ari amahoro. Rero ndashimiye cyane pasiteri wacu n'abasenzi, ni ukuri ntako batagira ngaha mu kutwitaho. Ubundi uko nari meze sinari kwishikana muhira, ariko ndumva n'amahoro. Ariko mukomeze Ico kintu ntabwo ushobora kukibana ibihe byose, gategerezwa gupfa complètement burundu, bihere mu izina rya Yesu. Urashobora gusubira mu kibanza. Yesu aguhe umugisha.